Tak jak widzieliście, podebraliśmy Roberta. Robert prowadzi, bo zna tą drogę generalnie, tak? My nie znamy drogi, a on zna, więc jedziemy razem. Pokaże nam kilka fajnych miejsc. Powiedz mi teraz na temat Twojej wypożyczalni jeszcze, bo wiele osób pewnie nie wie i by chciała zapytać, czy podczas wypożyczania samochodu potrzebny jest jakiś depozyt, który ludzie zostawiają w ramach po prostu wypożyczania samochodu. Jedziemy teraz do tego właśnie jeziorka. O, powiem Wam, że taki delikatny offroadzik jest. Wow, ale petarda! Robert to jest crazy driver. No i do tego właśnie służą samochody 4x4. Dobra, moi drodzy, jestem na samym szczycie górki tutaj. Hitny lata dronem, wieje strasznie, przepraszam, jeżeli może być słychać zbyt słabo, ale to nie ma żadnego znaczenia, po prostu tu jest petarda. Tak jak widzieliście, podebraliśmy Roberta. Robert prowadzi, bo zna tą drogę generalnie, tak? My nie znamy drogi, a on zna, więc jedziemy razem. Pokaże nam kilka fajnych miejsc. Będzie fajnie razem spędzić trochę czasu, by się jeszcze lepiej poznać i pewnie Wam opowie kilka fajnych, ciekawych rzeczy po drodze, prawda? Także opowiedz coś, Robert, na temat tego jeziora, bo Ty coś więcej wiesz, nie? Na ten temat. Na temat jeziora to sobie porozmawiamy u góry, bo tak będzie najlepiej. Okej, dobra. Natomiast bardziej sam przejazd, to też jest informacja dla wszystkich, ponieważ przejazd, no to sami zobaczycie, jak wygląda. Dużo ludzi jedzie tam, zwłaszcza w okresie jesiennym, samochodem osobowym, co uważam, że nie jest dobrym pomysłem. Raz ze względów bezpieczeństwa, ale to może jak pojedziemy, to po prostu na bieżąco będę Wam mówił, o co chodzi i tak dalej. Natomiast jak najbardziej ja w ogóle Bovilla to polecam przyjechać sobie dla osób mniej zmanierowanych, bardziej szukających gdzieś tam przygody, wrażeń, przyjechać sobie na przykład w godzinach popołudniowych samochodem typu 4x4 z namiotem, czy z namiotem dachowym, z jakimś ekwipunkiem turystycznym, rozbić się tam, rozpalić sobie grilla, spędzić sobie fajnie czas z pięknym widokiem, obudzić się rano z widokiem na Bovilla, bo to robi wrażenie przy wschodzie słońca. Tak. Później udać się w góry, na punkty widokowe i tak dalej i dopiero po południu dnia następnego po prostu zjechać na dół. Dużo ludzi jedzie tam tak naprawdę tylko dlatego, że słyszeli, że tam jest ładnie, tak? Ale przyjeżdżają, robią, nie wiem, 50 zdjęć, spędzają tam 20 minut i naprawdę to nie ma sensu, ponieważ czas dojazdu, sami zobaczycie, wbrew pozorom, bo kilometrów jest niewiele, no to zależy od ruchu i zależy od pory roku, czasem nawet dłużej, tak? Także mamy 54 minuty. No 54 minuty, ale zobacz jakie są korki, zobacz co tutaj się dzieje, więc a tak jak mówię, przyjechać po to, żeby sobie zrobić parę zdjęć, to jest naprawdę bez sensu. Dokładnie. Zwłaszcza jak na przykład niektórzy wybierają się tam, lądują, nie wiem, o 14, 15 samolotem, tak, na lotnisko, odbierają samochód i mówią, że jadą na Bovilla Lake. To jest totalnie bez sensu, ponieważ przyjeżdżają, robi się już ciemno, tak. Chodzić jest zbyt niebezpiecznie, no bo, a poza tym, no, jak jest ciemno, nie ma widoku. Nie ma widoku, dokładnie. Powiedz mi, Robert, bo z tego co czytałem i widziałem tam na jakichś tam vlogach ludzi na internecie, niekoniecznie na filmach, bo może film to będzie jeden z takich na polskiego YouTube'a, jeden z pierwszych może, tam już pewnie ktoś był, ale chodzi o to, że słyszałem, że to jezioro ma taki turkusowy, bym powiedział, kolor, ale chodzi o to, kiedy ten turkus, może nie wiem, czy słyszałeś, kiedy ten turkus jest najlepiej, bym powiedział, widoczny. Jesień lub wiosna, tak naprawdę wiosna najlepiej moim zdaniem to wygląda i rzeczywiście przy ładnej pogodzie jest idealny turkus. A dla tych, co w ogóle są tak naprawdę w tym odcinku po raz pierwszy z nami, bo tak naprawdę natrafili na nas, to Robert jest osobą, która wypożycza samochody na lotnisku. To jest firma Trzybor Group, także możecie sobie znaleźć link poniżej tego filmu i on tak naprawdę wypożycza samochody przez cały rok klientom na lotnisku, także dosłownie obok. Powiedz sam dokładnie, gdzie ten Twój skład się samochodu znajduje. Nasza firma mieści się około 150 metrów od lotniska. Wystarczy do nas podejść, oczywiście wcześniej zarezerwować samochód. Mamy ponad 250 w tym momencie samochodów osobowych. Mamy SUV-y, mamy busy, mamy samochody 4x4. To właśnie a propos Bovilla. Mamy samochody, które
są wyposażone w ekwipunki turystyczne, czyli można sobie po prostu pojechać na dziko z kuchenką gazową i tak dalej, niekoniecznie korzystać z hoteli. Mamy również przyczepy kempingowe i tego typu rzeczy, hulajnogi dodajemy do samochodu. Tak naprawdę staramy się, żeby każdy mógł coś dla siebie, tak? To, czego szuka, tak? Dokładnie. Bo mamy turystów, którzy przyjeżdżają, chcą typowo odpoczynek na plaży, w hotelu i tak dalej, ale coraz więcej ludzi pojawia się z Niemiec, z Francji, z Włoch, z Polski, którzy inaczej chcą spędzić ten czas. Chcą coś przeżyć, chcą bliżej zbliżyć się do natury i troszkę tak bardziej na dziko. I wtedy fajnie jest sobie wziąć samochód 4x4 i tak spędzić czas. A powiedz mi teraz na temat Twojej wypożyczalni jeszcze, bo wiele osób pewnie nie wie i by chciała zapytać, czy podczas wypożyczania samochodu potrzebny jest jakiś depozyt, który ludzie zostawiają w ramach po prostu wypożyczenia samochodu? Z takich udogodnień, które u nas są, to, że my nie wymagamy kart kredytowych, tak? Nie blokujemy kart kredytowych, pobieramy kaucję w przypadku samochodów osobowych w wysokości 100 euro, jest to tak naprawdę zabezpieczenie baku paliwa, tak? Żeby ktoś chciał po prostu oddać nam samochód z takim samym stanem paliwa, no. Ale przy każdym samochodzie, tak? Czy tylko przy jakichś wybranych modelach? Przy każdym samochodzie osobowym mamy też busy i wtedy kaucja wynosi 250 euro, no z przyczyn oczywistych. Wiadomo, tak. Chodzi o jakieś dewastacje wewnątrz pojazdu i tak dalej, tak? Dlaczego pytam? Jak za pierwszym razem zobaczyliśmy się 2 lata temu, to wtedy chyba nie było tej kaucji na... Nie było, natomiast musieliśmy wprowadzić tą kaucję, ponieważ chcemy też jak gdyby, żeby osoby, które u nas wypożyczają, miały poczucie, że muszą dbać o ten samochód. Tak, po prostu. Dokładnie tak. Oczywiście mamy naprawdę fajnych klientów, którzy co parę miesięcy wracają do nas i w ich wypadku to naprawdę ta kaucja to jest zbędna tak naprawdę, Dokładnie. Bo tutaj nie ma problemu. Natomiast to są też ludzie młodzi, no i wiadomo, że fantazja czasem turystów też ponosi, tak? Sama kaucja to jest jak gdyby drugorzędna sprawa, bo to są naprawdę takie symboliczne kwoty. Bardziej istotną kwestią jest bezpieczeństwo na drogach. Jesteście tutaj drugi raz, zdajecie sobie z tego sprawę, widzieliście jak się tutaj jeździ. Tak. Żeby każdy, kto tutaj przyjeżdża, wypożycza samochód, czy przyjeżdża własnym samochodem, żeby dbał o bezpieczeństwo, żeby miał świadomość tego, że specyfika ruchu tutaj i mentalności południowców i kierowców tutaj jest inna niż ta, do której jesteśmy przyzwyczajeni, tak? Czyli pierwszeństwo przejazdu to jest rzecz mocno umowna na rondzie, na skrzyżowaniu. Tu czasem po prostu to nic nie oznacza, tak? Istotne kwestie. Czasem są tutaj, pojawiają się u nas turyści, którzy są zaskoczeni, jeśli informujemy ich, że limit alkoholu w wydychanym powietrzu wynosi 0,1, tak? Czyli praktycznie nic. Tak. Bo gdzieś tam pokutuje opinia, że w Albanii wszystko można. To nie do końca tak jest. Ten limit alkoholu rzeczywiście wynosi 0,1 i należy go przestrzegać, bo jeśli dojdzie do wypadku, jest to bezwzględny areszt dla kierowcy, a wtedy już nie jest tak zabawnie i te wakacje przestają być fajne, tak? To tak na przykład teraz pojechaliśmy po albańsku. Wiem, po albańsku tak. Zamiast dookoła ronda, to przecięliśmy go, ale nikogo nie było, więc no problem. Tak. Ja to wiele lat temu mi powiedział pewien mój przyjaciel obecny, pewien Albańczyk, jak mu zwróciłem uwagę i mówię: Freddy, tutaj było rondo przecież, a on właśnie tak pojechał jak ja teraz. To wpuścił kierownicę, popatrzył na mnie i mówi: co za głupek to wymyślił, żeby tak dookoła jeździć. Więc stwierdziłem, że coś w tym jest. Umówmy się, Albania stała się bardzo popularnym kierunkiem w ostatnich czasach, tak? I my też zauważyliśmy to po wyświetleniach, chociaż nie jesteśmy topowym kanałem, że ludzie z chęcią oglądają te odcinki, pewnie te odcinki będą ludzie oglądali chętnie, jak i te poprzednie, tak? A co za tym idzie, ty mówiąc faktycznie jak jest, bo tak Robert wspomniał wcześniej, w tym 2 odcinki pewnie wcześniej to będzie, że
jest już 11 lat, więc zna wiele albańskich myków i historii o Albanii generalnie, takich bym powiedział nie typowo historii, ale takich z życia wziętych, więc będzie Wam generalnie łatwiej później się zidentyfikować z tym krajem, jak tutaj przyjedziecie. Wiem, że będzie to ciężko, bo dla każdego ten kraj jest inny i jest dziki i tak dalej, i tak dalej. Dla nas, bym powiedział, to tak tutaj właśnie Pan prawie sobie chciał przejechać, tak? Ale no, nic się nie dzieje, więc on tutaj Wam wiele rzeczy powie podczas tego wyjazdu z nami tutaj. To jest właśnie fajne, nie? Widzisz, to tak jak tutaj ten pan, który tam nam gdzieś zajechał drogę. W Polsce zapewne reakcja, czy w ogóle w krajach Unii Europejskiej, reakcja by była na zasadzie co robisz w ogóle i tak dalej, i tak dalej. A jak zauważyłeś, no ja na to nawet nie zwrócił uwagi, gdybyś ty mi o tym nie powiedział. No tak, no zajechał, tak. No życie, no Albania, no Albania, i tak. To już jest kwestia po prostu przyzwyczajenia i tak dalej. Ja zawsze powtarzam, Albania to nie jest kraj, w którym warto jeździć szybko. Tutaj, ja każdemu też powtarzam, kto wypożycza samochód, czy przyjeżdża tutaj. Słuchaj, jesteś na wakacjach, tak. Nigdzie ci się nie spieszy. Właśnie. Tak? Jedź, oglądaj widoki, podziwiaj, patrz na to, co tutaj jest, bo naprawdę i budynki są ciekawe i cała ta specyfika tego miejsca, no bo zobaczcie, no inaczej to wygląda niż w Polsce, niż w Niemczech, niż w tego typu miejscach, tak? Więc warto się tym zachwycać, warto to poznawać. Nawet naprawdę, jeśli ktoś jedzie z Polski i tak dalej, nie dojeżdżać za wszelką cenę do apartamentu, zatrzymać się, wypić kawę. Sam ten rytuał picia tej kawy tutaj, zaobserwowaliście zapewne. Tak. To nie jest tylko kawa, to jest cały rytuał z tym związany, tak? Dokładnie. To jest rozmowa, to jest spotkanie. Warto poobserwować też, wiecie, ja na przykład nie preferuję wakacji all inclusive, dlatego że na tego typu wakacjach może jest wygodnie, może jest fajnie, ale tak naprawdę ty nie poznasz danego kraju, nie poznasz danego miejsca, ponieważ nawet nie będziesz miał okazji porozmawiać z tak zwanymi tubylcami. Dokładnie, tak. Czyli tak naprawdę na all inclusive, jak każdy z Was wie, no to jedziecie do jednego miejsca, tak? Żeby zobaczyć cokolwiek, gdziekolwiek, to musicie pojechać na wycieczki, które kosztują ogrom pieniędzy, tak? Jeżdżąc na takie wakacje, jak my jeździmy, czy ja nawet z rodziną własną jeżdżę, mogę zwiedzać sobie miejsca dookoła samochodem i zwiedzam ten cały kraj, nie tylko i wyłącznie, tak jak Robert mówi, siedzicie w jednym miejscu all inclusive, tak? Wiesz, dodatkowo myślę, że podróże też po to są odpoczynkiem, ale żeby coś nowego zobaczyć, żeby coś nowego doświadczyć. Dlatego na przykład w Albanii, jak każdemu powtarzam, próbujcie jak najwięcej potraw albańskich, tych ich specyfików, bo o to w tym wszystkim chodzi. Nie żeby pójść i znaleźć pizzę. No pizza okej, też jest dobra, można zjeść w porządku, ale przede wszystkim ryby, owoce morza, sery, oliwa. Tak. Teraz jeszcze, nie wiem czy Wy mieliście okazję spróbować figi świeżej. Tak, mieliśmy figi świeże, tak. No to jest coś pysznego, nawet miód tutaj smakuje inaczej, tak? Mięso, no ale ryby, owoce morza to jest coś bardzo dobrego tutaj, tak? Także to warto wszystko popróbować, a przede wszystkim jeszcze jest jedna istotna kwestia. Ja oczywiście nie wymusiłem pierwszeństwa. Nie, ale ja nawet bym Cię nie oskarżał o to. Przede wszystkim spróbować tych naturalnych rzeczy. To one jeszcze w dużej części nie są skażone tą komercją, tą chemią tak naprawdę. Tutaj oczywiście Albania przez te lata zmieniła się i to sobie jasno trzeba powiedzieć. Komercjalizuje się coraz bardziej i to niestety muszę stwierdzić, że tak jest. No tak jest, tak, bo nawet te 2 lata, powiem Ci, tutaj temu byliśmy i już widać, niekoniecznie w budynkach, ale widać tą zmianę w tym kraju, że już jest dalej dziko, ale nie aż tak dziko, tylko 2 lata, patrz, nie? Każdy kraj się zmienia, tak? Oni też chcą się rozwijać, no mówmy się, tak? No tak, tylko powiedz mi tak szczerze, ja nie wiem, czy to jest coś, co ktoś powinien słuchać, czy nie mam pojęcia, nie znam się na tym, ale powiedz mi tak szczerze, przyjeżdżając do Albanii, szukasz komercji, szukam all inclusive, czy szukam dzikości, naturalności? Prosta sprawa. Jedziemy teraz do tego właśnie jeziorka. O, powiem Wam, że taki delikatny offroadzik jest, ale to dla takiego samochodu jak dla nas to po prostu nie jest to.
petarda! Robert to jest crazy driver! No i do tego właśnie służą samochody 4x4. Yo! I teraz zobaczcie, powiedzcie mi tak uczciwie, czy uważacie, że ta droga Jest na Fiata 500? To właśnie. Pan jest na osobówki, no. Mi się wydawało, że to taki, Robert, taki krótki ten odcinek takiej gównianej drogi. To jest daleko, później wskakuje Aha. asfalt, Okej. a później znów. Właśnie tam ktoś powiedział, że to jest taka droga, że część tej drogi jest w asfalcie, część w takiej gównianej drodze, nie? I tak, Tak, przeplatane tylko to wiesz. jest, nie? Tylko niektórzy myślą, że to jest, wiesz, jak u nas przejechać 100 metrów polną drogą. No tak, rozumiesz? no tak. A to nie w ten sposób. Robert, pełna pizda! Jedziemy! Oho, będzie pełna pizda, ale chyba tyle tego samochodu. Dobra, jedziemy. Bomba! Powiem ci fajnie, że prowadzisz, Robert, wiesz? Bo my jesteśmy ogólnie, próbujemy tak bardziej, bym powiedział, bezpiecznie podchodzić do tematu. No ja rozumiem, ale wiesz... Ale wiesz, no ale wiesz, my szanujemy samochód, przynajmniej próbujemy czasami, żeby Tylko nie wiesz, było, wiesz. wiesz jaka jest różnica? To jest taka różnica, jak jedziesz swoim samochodem, No, to ty sobie decydujesz. teraz go z prawej. O, proszę bardzo. Tak się bawią chłopaki z wypraw z petardą. Dokładnie. Go! Ik! Panowie 14 minut do celu, to jest dobrze. No, powiemy szczerze, nasi drodzy widzowie, że podjazd, no, może nie jest aż taki bardzo trudny, bo nie jest. Nie chodzi o stopień trudności. Dokładnie, ale no, umówmy się, jak będziecie tutaj kiedyś przyjeżdżać, to posłuchajcie Roberta, to co on mówi. Nie jeździcie tutaj Fiatem 500 czy jakąś inną formą samochodu, który nie ma większego prześwitu, bo po prostu szkoda. Szanujcie jego samochody, szanujcie po prostu samochody ogólnie, tak? Tym bardziej Ale- samochody pożyczone. Ale też przerwę ci, przepraszam, ale też chodzi o bezpieczeństwo. bezpieczeństwo. Tak, dokładnie. Powiedz mi, czy dla ciebie jest frajdą jechać i tak jak oni, przerażeni, zastanawiać się, dojadę, rozwalę oponę, nałożą mi karę, nie Tak. wiem, coś się wydarzy, czy lepiej sobie jechać z uśmiechem na ustach Właśnie. i się śmiać, jak kałuże się chlapią. Dokładnie, więc tutaj Robert mówi szczerą prawdę, tak? Także tu chodzi o wasze bezpieczeństwo, a jeżeli mówimy o bezpieczeństwie, to pamiętajcie, że korzystając z naszego linku na Rankomacie macie możliwość zarezerwowania najtańszego ubezpieczenia, jakie jest możliwe generalnie, tak? Także korzystajcie z linku Rankomat.
Kurde, ale tu jest ludzi, ja pierniczę. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że tyle będzie tu osób. Autentycznie. No, niestety. No. Tu jest chyba od zapory chyba spływ. Jest jakaś tam zapora na górze? Jest tam zapora. Tu jest zapora. I jest tunel, Aha. do którego nie ma tam jakoś wstępu. No. Natomiast jak kiedyś tam wejdę. Czemu nie możemy tego teraz być razem? A wiesz co, bo jest sezon, wiesz? A, okej. Przy turystach nikt ci nie pójdzie na pewne Tak. odstępstwa. Ale jest turkus. Hello! Siemanko, pozdrawiamy wszystkich z Polski! Jak jest jesień, zima, No. to tutaj jest bardzo ślisko na tych zakrętach. Bardzo łatwo No. po prostu zjechać sobie. tak. Zresztą słyszycie jak ślizgają opony. Tak. A my mamy opony bardziej do terenu. Tak. A powiedz mi, czy tutaj w tym regionie, na tej wysokości, raczej nie sądzę, nie ma tutaj śniegu, rozumiem? Nie ma śniegu. To jeszcze nie ta, Chyba nie ma się. to jeszcze nie ta Jest na wysokość. szczycie gór. Jest oczywiście. Na Korab na przykład. Polecam też kiedyś, żebyście się wybrali. A powiedz mi, czy to prawda, to będzie ciekawe dla widzów, że w tym jeziorze nie wolno się kąpać ze względu na to, że to jest jezioro, które zaopatruje w wodę pitną Tirany. Jest to poniekąd prawda, ale też być może jest jakaś druga jeszcze historia, dlaczego się nie wolno kąpać. Aha, Tak? okej. My być może względy bezpieczeństwa, a być może też jakieś inne rzeczy. Ciężko powiedzieć. Okej. Albania ma w ogóle dużo różnych tajemniczych historii. Ja tutaj nie chcę jakichś tam teorii spiskowych Tak. i rzeczywiście Tirana jest zaopatrywana w wodę między innymi stąd. Natomiast czy to jest jedyny powód? Ciężko powiedzieć. To Nie? jest na przykład fajne. Rozbić sobie gdzieś tutaj namiot, Tak. grill. Ale fajnie. Wiesz, No. super. Petarda, naprawdę Tak. petarda. Jak chcesz, to są moi koledzy, możesz się przyłączyć i o kiełbasę poprosić. To są twoi koledzy? Tak. Tak? To idziemy na kiełbę, co? To ty idź pierwszy. A przed Wiką A tu wryja, nie? Od... Widoki są naprawdę petarda. Widzicie, Chytry to jest widok urywający torbę, tak? Bo to jest naprawdę bardzo fajne miejsce. Mówię, musimy tu przyjechać. Robert powiedział, bo chwila, czy w ogóle nie sądzicie, że tu dotrzemy? Bo mówię, kurde, możemy nie mieć czasu, ale jednak czas jest. Pani, to Robert jedzie, bo byśmy jechali 5 na godzinę. No właśnie, my byśmy tu jechali 5 na godzinę, a my generalnie jesteśmy tacy, że jesteśmy ostrożni, próbujemy szanować wóz, tak, i w miarę możliwości, jak to jest możliwe, tak? Na pewno będziemy nie jechali tak szybko, jak ty jedziesz, umówmy się. To dobrze, to oznacza, że kiedyś znowu wam pożyczę samochód. No to super, no to się cieszę. Tu masz punkt. Platforma widokowa, tak. No i tam idziemy, tak. Tak, ale zanim tam pójdziemy, to podjedziemy sobie górzej jeszcze. Dobra, okej. Tu jest ta restauracja, a my jedziemy na samą górę, tam Chytry, tam. Tam jest wjazd, wiesz? Idziemy już do tego, na ten plac widokowy, który znajduje się dosłownie tam na samym szczycie, a że Robert tam nas zaprowadzi, ale w trakcie tego spacerku Chytry mówi, że jest obstrany latania dronem, a Robert mówi, wiesz co, tylko zapłaciłeś 80 euro, więc następnym razem dostaniesz promocję, będziesz miał tanie, jak rozwalisz, nie? Robert postawił nam tutaj wejście na sam szczyt, nawet nie wiedziałem, że to jest płatne w ogóle, ty. Tak, jest płatne w sezonie, jest Tak? Jaka jest cena tego wejścia na samą górę? 100 leków. 100 leków za 1 osobę. euro, tak. 1 euro za osobę, więc tak naprawdę to jest symboliczna kwota, jeżeli chodzi... Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. To jest symboliczna kwota, więc
Nie ma generalnie problemu, idziemy teraz na samą górę. Powiem wam, podejście jest bardzo kamieniste, ale dużo starszych osób podchodzi pod sam szczyt, więc generalnie nie jest źle. Ale zobaczcie sobie tutaj. Fajnie, że się udało Turku zobaczyć. Tak, fajnie, że się udało Turku zobaczyć, bo jutro ma być podobno pochmurnie, więc możemy nie mieć takiego szczęścia. Hitler ma już srakę jak nic, mówi, że sprzedaje drona i nie lata w ogóle i do widzenia. Dla niego w ogóle. Ja się w ogóle dziwię, że ty chodząc się jeszcze nie wywróciłeś, wiesz? Nie musisz mi dziękować. Zobaczcie sobie tutaj z boku, jak to wygląda. Macie taką barierkę zabezpieczającą, abyście się obawiali, że spadniecie. Więc naprawdę jest w miarę możliwości bezpiecznie. Pamiętajcie o butach trekkingowych, bo no nie chcecie się poślizgnąć na jakieś skale i skaleczyć kolano albo złamać sobie nogę, tak? A tutaj zobaczcie do góry, jak idziecie, to macie takie schodki z metalu zrobione, tak? I takimi schodkami wchodzicie sobie na samą górę. Proszę bardzo. I na samym szczycie tam jest ta platforma widokowa, a tutaj po prostu urywa dupę na całej linii. Turkus, turkus i jeszcze raz turkus. Jak, powiedz mi, Chytry, czy Solarz znalazł dobrą miejscówkę? Solarz znalazł dobrą miejscówkę. Wszystko w temacie. Także pamiętajcie, że wyprawy z petardą, pomimo tego, że jest tu dużo ludzi, to i tak jest pięknie. Jesteśmy na samej górze. Pani powiedziała, że warto wejść na tamtą skałę, tam gdzie ludzie siedzą, ale jest naprawdę bomba. Powiem wam szczerze, miejscóweczka, nie ma się co dziwić, że tu jest tyle ludzi, ale jest petarda. Idziemy na górę, zobaczymy, co tam jest. Robert co, oddychnie chwilkę, zmachał się chłop, my też w sumie, ale idziemy. Dobra, moi drodzy, jestem na samym szczycie górki tutaj. Chytry lata dronem, wieje strasznie, przepraszam, jeżeli może być słychać zbyt słabo, ale to nie ma żadnego znaczenia, po prostu tu jest petarda. Tam na dole jest zapora wodna, a tu z tyłu za mną to piękne jezioro z turkusową wodą. Genialnie po prostu, bo Villa Lake, pamiętajcie, jeżeli macie możliwość przyjechać tutaj, to zapraszamy i przede wszystkim nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, kliknąć lajka pod filmem, zostawcie komentarz, to tam mega pomoże w zasięgach. Powiem wam, przygoda jest bardzo fajna nad tym jeziorkiem, tutaj szczególnie na tej krawędzi. Idziemy jeszcze z Robertem na tą platformę widokową, która jest tutaj. Nie ma teraz ludzi, więc można sobie na to pozwolić, bo normalnie jest kupa osób. Zobaczcie, samochodów jest tutaj po prostu ogrom. Wieje wiatr, ale jest naprawdę bomba. Robert, dziękuję ci bardzo, że nas tu przywiozłeś. Po prostu To petarda. ja dziękuję, że mogliście być tutaj ze mną, że ja z wami mogę Super, być. super, petarda, naprawdę. Mam nadzieję, że będziemy się jeszcze widzieć kiedyś, bo Na naprawdę pewno to jest... nie raz, bo jest dużo miejsca do zobaczenia. Dokładnie, dokładnie. Jeszcze raz dzięki serdecznie, teraz będziemy szli na dół, ale powiem wam szczerze, jeszcze raz, korzystajcie z jego wypożyczalni, mega fajny facet, wyluzowany. No w ogóle nie muszę opowiadać, bo już widzieliście pewnie wcześniej. Tyle. Coś jeszcze było chciał Robert powiedzieć? Proponuję odwiedzać tego No. typu miejsca, póki są bardziej naturalne, mniej skomercjalizowane. Jak widzicie te widoki, tylko rozsądnie, tak? Przed chwilą tutaj widzieliśmy pana, który chodził sobie po skałach
bardzo niebezpiecznie. Naprawdę jest dużo wypadków tutaj na terenie Albanii, więc też zdrowy rozsądek, ale warto zwiedzać Albanię, warto poznawać jej zakątki. Zresztą przed Wami też jeszcze dużo miejsc do zobaczenia. Tak, dokładnie tak, dokładnie. Super, jeszcze raz dzięki Robert, czekamy na Chytrego, aż wyjdzie z góry tam, zejdzie w sumie, bo on tam jeszcze z kijkiem lata. Ale petarda ten offroad. Robert, cieszę się, że z nami pojechać na tą przejażdżkę. Piątka, super. O, to chyba polska firma, nie? Tak. Ten twój samochód jest bardziej wytrzymały niż taki. Ale widzisz, ten samochód rozwalił sobie oponę, a on jest osobówkami. No właśnie. Rozumiesz o co? No właśnie. A few moments later. Zobacz, kurwa, ale bomba! Ale petarda! To są nasi właśnie... Albania Ale czas. My właśnie przyjechaliśmy, zdajemy samochód, bierzemy nowy i jedziemy dalej, nie? I dalej! Czarnogóra jeszcze. O cholera, no, zabierzcie razem ze mną. Kurwa, ale petarda była jakiś naprawdę, kurde, bomba. No kurde, jaki świat jest mały, zobaczcie, prawda? Chłopaki z petardą! Jo! Kasku, Kurwa, ja pierdzielę, no. Dzięki wam w ogóle tutaj Nie gadaj. No, wasz odcinek oglądałem sobie myślę, Tak? kurde, idę tu, no bo ja. Kurwa, bomba jest jak nic, naprawdę. Wasze filmy zajebiste, kurwa, z jajem. Tak by się chciał żyć. Robimy sobie fotę tutaj z naszymi widzami, proszę bardzo. Elegancko. Super, petarda. W ogóle rozmawiałem tutaj z naszymi widzami, tak się okazuje, że syn jest tutaj mistrzem Polski, czego? Dokładnie na 40 metrów przez płotki, 60 metrów przez płotki, 400 metrów. On ma mordo. No to kurde petarda. Piona, kurde, no. Polski, Mistrzostwa Europy również. Także trochę się tego No nazbierało. to patrzcie, mamy subskrybentów, łatwo. No. którzy uwielbiają sport generalnie, prawda? I mają jakieś osiągnięcia i to jest po prostu zajebiste, powiem szczerze, naprawdę, tak? Także jesteśmy mega zadowoleni, że spotkaliśmy ludzi, którzy generalnie nas oglądają, niektórzy przyjechali tu właśnie dlatego, że my tutaj byliśmy wcześniej. Bomba! Zarobiliście fantastyczna rodzinka. Trzymajmy się razem. Jeszcze raz piątka! Jeszcze raz piątka! Jeszcze raz piątka! Piąteczka, tak, super, dobra, nie zawracamy więcej dupy już, idziemy, bierzemy wóz. Ale mamy dzisiaj szczęście, zobaczcie, skąd jesteście generalnie, powiedzcie? Z Armii Mazur. Dokładnie, oni też dokładnie oglądają nas, serdecznie. także super, mamy następnych widzów, którzy spotkali nas na tym parkingu, czy w sensie w tej wypożyczalni. Powiem wam coś ciekawego, tak? Zaparkowaliśmy tutaj na tym parkingu z boku. Zobaczcie sobie, tu jest właśnie to miejsce o nazwie Kruja. I okazuje się, że tam się nie da przejechać, bo to takie pachołki, ale w związku z tym, że Jest śpimy, znak. jest znak, że nie Zakaz wolno poruszania wjechać. się Zaraz między wam 9 go a 22. pokażemy, tak? I między 9 a 22 zakaz poruszania się, ale w związku z tym, że my śpimy w Emiliano Rooms Hotel, to jest taki hotel na górze, coś w rodzaju zamku, tak byście spali w jakichś komnatach. Generalnie okazało się, że gość do nas podchodzi i mówi: panowie, Emiliano Hotel, to wy jedziecie tam, czy jesteśmy VIP? Petarda! Powiem wam szczerze, że podjazd był naprawdę taki, bym powiedział, epicki, ale to miejsce przerosło nasze oczekiwania. Chytry, Witamy w zamku. witamy w zamku. Piją prawdziwi królowie. Szkło, a nie jakiś gówno plastik. Solarz jestem.